Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Aba abantu batontonkanya ifi, amano yaba fye yamo yene ayalamba, tabafwana ukusukulukako. I'm very disappointed kuli aba bantu, those people abaletele, abo baletele ba Edgar Lungu ama hijackers. Ninshi balekelesha abantu abaculile icipani kanshi, ninshi babaposela kunse. Ukuyaleta ifimpobosa nomba fyeka fyeka nga bacikata icimpobosa lubilo n'ama mattress n'abatwala. Kuti mwasapota ifimpobosa shuwa. What kind of leadership kanshi yaletele ba Edgar Lungu? Ba Lungu mwalionawile ici cipani ca PF. PF yalisha pa balanda. Ifi cishimbalwele grassroots media. Nga kale tu, nga kale bamumwene abantu. Mwaleta bali mu jama hijackers, aba aba conduct. Basakara mapompo bakafimfita. Baputi ba mapieti. Awe nende chitobe chipani. Ichipani ndiye chitoba. Those people who support at Edgar Lungu babwere. Nani wingasumina okubwera ba Edgar Lungu baletere bakabona la bapompwe ama criminals. Nani wingasumina? Yo chishimbale shikira panganda. Muna muna nisekera grassroots media yale shikira panganda hapo. Muna muna nisekera. I'm warning you. Kabia ni kumona grassroots media. Yona yo chishimba sarapuka grassroots media. Bera kubomfya. Umwana elo olo buchiro kufumuru chero nani kupempwire oni line nene kupempwire elo leisati yo ground lobe salapuka chama America yo nomba line peta umwe pusha chama chama nani kushikira phone mushani baye mu jama jaka zangu ba munena bantu bakwalesa ama good Samaritan balabebo kumfa fyo rusa chawe chento afwe ko chama kwate kufonya bwire pamwera elo nankwabwere se mukula tiba muninani akose pwepo fina tiwa munina nena bakamusha pa mabu bakamusha pa mabu abantu abo bali kwa toto so nimbifi bakwate emitima nga bapompwe basakala teti bafwe omuntu aba bantu ama criminals aba so bane bonse ba youth ndeni koseresha mwe bali mu chipani cha PF baye mu mjama jakazi bali sa chita jaki chipani ichi so imanga muleba chichirebwere chipani cha kabwere ndiye chitoba ndiye chitobe chipani Nalabo mfyama oh angoza makona ziyonse oh cost akumekingo kwa chichi chipani bachichita jiregister na nguku talabwera mu Zambia ichi chipani ichi chaona ule chalo na punch patana ichi chipani bachita ijaka bali mu mjama ijakas nani ukasumina okubwesha bapompwe ama criminals fintu filenda fya bwino sana filenda fya bwino fintu balichura sana muri ichi chipani ichi umuntu kulakwate myotoka 69 vehicle panganda what more ba family bambi baba baposera shinge myotoka isho shakwe fesho so kwalila inganda inganda nganda so kwalila alila munganda so kwa tinganda ndikalomwa kulama thousand so banesa rapukeni mwebe na soko ine ground chama grassroots media babera tubomfyanga tissue kula sainishanya voice ina pafukama fili fyonse ino kalampera nomba kuti nde supporter fya ama politics yakwisa fya media ati yo nde supporter supporter kumwe bachiboyi akunsungira family no mona grassroots media yo for panganda na utotobala na mona for totobere apo tapali wishira mukushito mutapo bajingani bamunina ne balwele lubiro na batwala fyonse na maprize mana batwala na mapiro atilajira kwapo iwe nawe chama iruka mona for achulira no phone apana okwata phone iruka nani wakwafwire Vera tubomfyanga tishu nayo chisoko nayo mono for what trade paint wamba no kulanda yo chisoko inenga ndiya kula mataus soko iluka soko iluka soko bali kwate ndalama abantu aba bali bali shika mafamu abantu ndalama aba mone myotoka 69 vehicle yo afirafe kwata fina ngunyaka kene fika chindana bwamba ka motoka nangu ni mchinga tawa kwata yo soko Chama mona fole ikala na mashini hapa baba shop tawa kwa tayo na grassroots media mona matairo fo ya poko. Ushinguluka fye mu Lusaka ati ndi 3 steps ahead. Walifilwa ukuya out of province, ufume fye ukuya kuli imbi province. Umulandu wakwati motoka yalionaikeyo. Elo bena mone imyotoka balebekata nasho. Eh? Ine ndeikala no Go TV, no TV. Eh? No Top Star. Acho tule support echipani tuleta rebranding. Rebranding nokuchita rebranding ifyakupuba. Ichipani ndechitoba. Ndechitoba echipani. I'm warning you. I'm warning you. Baimo mjama ijakazi mwate ijaka ichipani. Nani mwingamilekele ichipani ichi? Bashetani mwe bakabola. Elo namushuka ni findi palivi. I'm coming. Mu media nombalile. Mwimona loti ni ishima ground na tapwile ground. Ndeisa nombalini. Ndeisa mu media. Ndechipani chenu kapangeni chipani ichi chipani chipani chanjo tunatulile na basada. Ndechitoba. Ichakukalipa ni chinshi mali jack mali jackers nombole mfwane tupa tulande shani politics yakuchensera kwa men kubika mwe fili fyonse okutobawira mali jack f mali jackers yabushiru mali mwe mndi ati PF tuleiraninga tapali ubeve ha ukalila lekoropu abo bene musapota balekoropu baleikatwa eche talechensa taleseka aleba koropa bashetani imo chipani chalioneke cha PF betulefo okutumpa nomba jackers jaka mali jackers tundile fimpobosa ba MD fimpobosa imashiro balungu bushiku bumo balishile ukumona okwebati aba Samu MND alijaka ati limbi kuti bakwata obutungurushi ubo bengeshako okumona okwebati na bena kuti baitwa obutungurushi abantu bamo baishile buka fero balele mutulo baishile buka fye ukutontonkanya nokwishiba okwisamu nokwebati bushe naine kuti nabapo president ichaishile chitika chakwebati ilyo kwali kwisapoka advice nabo na excuse naboko bapokere advice kuli ba Edgar Chagwa Lungu baipusha ukuti chiwa wapo nobeka teka panshitailya elyo balungu baishile punda cha try it ngakuti waba kateka abena Zambia ifyo bakakusumina nefyo wachita nombo obutungurushi ndera ndefi kuli Samu MMD alijaka from MMD kwisa mu chipani cha PF baishile mu PF ichi bali amapopa tabakwata ponero fimo balichula baisa mu PF nokwisa pange fyume fya bukuruku byo baishile pange fyume fya bukuruku kwisa iso kukwate njala mechalo chonse ichakweba ati nangu babekata kulipira mabeo namabeo ndesubira ba New Dawn nangu abakala bekata mabeo tegula bula kulya cha 160 kumupingula 300 shingo ko million alipira beo fya kutindala mashire bwela ko shimo ingirako mu buteko lero ile ndera ndapo chakwebati ubutungurushi bwabefi ubutungurushi tekuipatikisha ubutungurushi tekuifosinga ubutungurushi tekukwata kateo iyo mwalepera ma contract atiyo tieni yako pakuti tukalelya bwino ine ndemieva imwe bene mwe mapate mwe ma structure nga mwapanga pe mistake ukwabulo ilya shirika ya talyaluvika apa stance ya convention ilife pa bantu babiri stance ya convention ilife pa bantu babiri pali Sike Shimbaka Mbweli na ba Edgar Lungu ababene abantu babiri ebe ngatwala ekipani kya PF pantanji ukwabula Kambwili kwabula Sike no PF 2026 so fyo tulemyeba fyakwebati ngata muli abapolala sana nga mulemona kwati nachanguka tachangwike nangu panono iyo umuntu wingalwisha okufa mpula banani kane ba M banani kane ba UPND mu maka okubafumya ni Kambwili na ba UPND abene bahishiba ero ba UPND nabo kyebafuire okwishiba ukwabula Kambwili ukuba pali bu president palya abakesa batakanye chine chine banani kane ba president akainde ichileme ero bakafumapo ngani Kambwili kasako pantu bakapusuka ndefu okumyebe fi imwe mwe ntungurushi sha mu PF mwe bakosa sana emitwe kwali ukuikala pa paneo ilyo kwali ukuikala kwali ukumona. Kwali kwisalolekesha no kumona bwino bwino, ukwisamona ukweba ati bushe umuntu uwalakwanisha PF 2026 ni nani? Bonse imwe mwe ma leaders mwabikile iminwe mu matanta, mwabikile iminwe mu nani kano matanta, mwalefwaya kwima no kusakunya. Lelo pali lelo imwe utundile twamba ukwima apa itu Chilufya tayari, iwe ka Chilufya tayari walikwata party yobe ai ilyo wakwata iyo party yobe yatulika amenso, walifilwa ukuisapota ukuti uye pantanshi uye pamulu. Lelo ine ico ningalombako kuli iwe cakweba ati ico ufwile ukwishiba ubutungulushi bwa befi, taufwile ukukwata imiponto iyo. Walikwata abantu abengi sana abakucita support, abakweba ati yo nga bakulishamo indalama. Abo abantu abengi abakucita support ni abo abantu abali kuli uyo muntu uwalemipela ama contract, uwalepela abantu ama contract. Lelo lo balepela abantu ama contract, uyo muntu umo ushingaba pali bu president, ushingeba okulati umuntu ushamwishiba kuti acindama, nangu umuntu uwamwishiba akacindama, tekyacindame. Mulandu nshi baliba na kateo? Iyo kateo bakwata, imwe ilengo okweba ati abantu pali pelepele palya tabakacindame. Bonse bali abantu abasapota Kambwili, abasapota banani, tabakacindame, bakapunda okuti bali bakwachite. Lelo ndefo okumyebe tayari isho endalama balekupela iwe tayari ufwile okulya fye, nga walya wafumanapo elo tayari umfwa aba ba ruling party aba uli nokuka kwafe kushelefe panono. Imilandu wakwata ikalamba sana ichakuti uleima fintu ifingi fye walanda pali banani kane bakainde ichilema, fintu ifingi fye walanda pali banani kane ba HH. Lelo pali lelo iwe wambi ukulapontela ba UPND, iwe nani kani tayari elo lelo wise wimye kwamba ukulapontela bakambwe. Abo bene ule supporta walibeshibe mitima yabo yo bakwata, abo bene uletungilila bakuti bakuite bakupele indalama kabe pamite kaili mukuchita ataki Kambwe, walishibe mitima bakwata. So fintu fimo muletera mwakutumana na pakwima okulasamuna kanwa kakulalanda pali bakambwe. Stop kulalanda pali bakambwili tayari, mind your business, mind your business tayari. Ndekweba nechama America, mind your business. Iyi game ya 2026 ukwabula bakambwili, ukwabula ba Edgar Lungu, ndekweba PF takuli 2026. Game ilibe pa bantu banga babiri, pali ba nani kane ba Edgar Lungu na bakambwili bachimba Kambwili. Igemu na imwe mweba ma structure ndemyeba ngatamwa sale bakambwili ninshi mwailasha PF yafwa pafwa papita. Efyo ndemyeba PF ninshi pafwa papita, takuli PF 2026. Bushabo butungulushi nshi ubo bakwete? Bambi nililine balaikatwa. Nalimyeba 279 cases on the table iyo babika ukumona okwebata pali leader lero umo ukashala. So echo ndemyeba chakweba ati imwe banani kane ba PF mwikwate emitima okukosa pantu ifilumba mwentungulushi mwalikwata, imifimbila mwalikwata. Umuntu ngakwata problem teti wise na papane okumwafwa, mwakwata notundile utwakweba ati teki mubafwe babike mino mu matanta. Muntu wandi nga nene chama America ukulomba ekintu ku ntungulushi ichi ninkwata fe problem. Problem uyo nakwete ine tayafumine kwisa ilyo banchitile attack nalelandile chipani twali kuma radio, ama video, ama audio epo yaba iyo twalelandile chipani cha PF, icho twalelandile ntunguru shimo shimo ishaisa twarukila ukutumona kwati twakwata value ifyo tafikwete nchito. Whether we like or not, ukwabula Kambwili tulefirira mu nsenga 2026. Ukwabula Kambwili, ukwabula barungu, tulefirira mu nsenga 2026. Nechama America ndelanda Northern Province kasama echo ndemye baba banani mwe ma structures ukumipapata no kukunkula ukuti saleni sike Kambwili Green Cobra namba shani namba nani namba 2 ulesa lubule chalo cha Zambia abena Zambia bale mufwaya. Elo imwe mwambie okupunda iyo abantu abakuti bafuma fe mutulo tebakwetele na vision ya kutontonga kuti chibabalida lero bese bemya tinalabalida 2026 wala kwebe fyoni nani iwe tayari iwe tayari niwe ndeba ole imina bakambwiriwe finshuri tayari iwe ibiri ne right now ino ne myaka emyenshi tayaendera ngu 6 baga ba UPND walira nde fintu ifi bifyatulikame so any time from now reka kore yakujere yo tayari but ule mwana kwati ni mbiule yangala uyo winyi omuntu ulera ndaka mbwiri uleta kanye ukema na voice ukukulandira ko iwe. Kambwili wine iwe wine ulelanda iwe tayali e ukesa kufumya mu cifungo bakakulonga iwe. Cinshi ulelandila ifya bupuba pali ba Kambwili? Tayali icindike. Tayali ilame mu fyo ulelanda. Abantu balasuula. Mind your business. Nga bakupeela indalama lya, landa ifimbi ifyapusanako no cukulalanda pali ba Kambwili. Waumfwa? Ba Kambwili tapali ifyo bakulila. Efyo ndekweba, tapali ifyo bakulila ba Kambwili, efyo ndekweba tayali. So stop ukulalanda pali ba Kambwili. Nabo bene balekupela tundalama, twalishiba kateo yabo. Twalishiba ifyo bacita. Twalishiba ifyo balecita. Kukana kulanda fye nga wamona twaikala tondolo. Iwe niwe nani iwe tayali? Ini okucita decide ukusapota ba Kambwili te kuiletelela. Waumfwa? Ukusapota ba Kambwili te kuiletelela ukwa kuti ndete umuno leteni umuno tusumeko. Baepangana kateo uo watumina foni ngafwilisheniko help ifili fyonse ifyacitika. Yo uyo mwimwafwa, uyo mwimwafwa uyo wakwa Kambwili. Aba myebe fyo ni banani. 2026 icipani ca PF cileonaika. Whether we like it or not, elo lekeni myebe. Nga nine ca ma America muntu wani leka myebe. Nkamichito bubi nga tapali Kambwili. Nkamichito bubi ba PF. Nkamichito bubi some leaders. Mukaba pa radio na ine nkafyantama pa radio. Nkamisopolole cha kuti A up to Z. Nkalalipila radio, nkalalipila radio program. Nkamichito bubi. Nkamichito bubi. Elo nkalamisopolola one by one nshindi pa media. Ndemisoka. Ukola 2026 ba party mwema structures. Kasaleni ba Kambwili nangula ba balungu mwise mukontrole chalo. Efyo ine ndelondolola. Tayari stay away kuli ba Kambwili. Why, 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 why? Kambwili ngatali kariba. Kambwili ngatali umuntu uwayaba na potential. Why? Imwe ba nani kane ba MMD, mwe ma jakazi mwe. Tamwikalile panshi. Mule bomfesha tayari. Ukula bula ama video yaba Kambwili, ukula posto, ukula chita shani. Kambwili ali myebele. Ifya myebele Kambwili efishinka. Mushepo muri imo ba PF. Tamwafumapo. Mwabula ba MMD amali jakazi abo mwabaleta mu chipani cha PF. Eba isa kwata more companies. More ifintu ama instrument ya FP ukukwata sana. Waliwo muntu inga kwata ama instrument ya FP. Abantu abapina balechula. Abantu abapina balechula. After abantu balechula abapina imwe mwamona nokumona nokumona chawo kwena pali andilino. Mwalira pa balanda, mwalira pa bapina, imwe ba shetani, imwe ba MMD, imwe mali jakazi. Elo nomba mwambye kulanda pali ba Kambwili. Kambwili ni kariba wa Zambia. Abena Zambia bale mufwaya. Abena Zambia bale pepa. Bale fwaya sike. 2026. Ukwabula sike. Tapali PF. Tukema. Uyonso ukaba pale jonka musopolole mibele yakwe. Ifyaba. Ifyale chita. Elo ba New Dawn. Iyo milandu mwalemba 279 cases. Tapali leader lero umo big fish. Uyo washinguruke balungu, uwali ni minister, uwali ni PS, uwali ni nani, bonse kwikatwa. Nani ukayumfa no kuyati yonka yakuna nani ku convention mukesa teka Zambi. Ububu inabuka bola ala mwa kuete mwe bene ba PF, ba mwe bene mwe ma leaders, mwe ma MD ya jakazi mwe. Mwa pompwe, mwa ibile chalo, abantu mwa ibile abalanda, mwa ibile abapina, indala mwa bwingi mwa kwata. Busheba HH muri kwisi. Ikatenia intunguru sha PF. Mushipele milandu. Bela ikunkunja no kuikunkunja. 2026, 2026, PF irebwelela. Eti yabwelela pona ba MMD ya mali jakas. Teti. Mwe mali jakas mwe. Mali jaka ba MMD. Lekeni Kambwili atwalilile ukucha kontrole echipanichi. Epo bachilile basata. Eba imo bonse mwa mali jakas ba MMD, mwa mafumine ku MMD, mwa isa mwa isa tasha ba PF bonse ama memba abalimo. Abena maozi abo mwali batashishe. GBM mwa mutasha, Kambwili mwa mutasha, Chitaru Chilufe mwa isa mutasha mwe bantu fimo fine imwe. Muli bantu ba musangonji. Chitaru Chilufe mwa yaikala na kateo mwa mali kupange emitisha abo loko mona ule kariba ya butungushi bwa kwa Chitaru Chilufya. Ba shetani imwe. Ifo echo tulera ndapo chakwebati. Tulefwayo omuntu wapwiririka. Echo necho ndemye batakwebati ba PF bonse mwe manani kani mwe bakalasala. Kamo fyabo beni abali kuli ba MM Jamali Jackers. Abali amwe abale kwata ama contract. Abo abantu abashinguluke balungu bapere bu minister. Baipere ama contract pa mibiri yabo. Bayisekeshe pa mibiri yabo. Bale bule fipenga bashite fima grader, bashite fima shani, bale twala kuli bali abantu kuti ero bale kwata mwa shares. Fintu ifingi fyo bachika. Bushaba eche muri kwisa pa bantu aba musango fyo aba kuti mwaikata mairwa fuma. Bamo mulebekata one nani kane one uyaikala mu macells. Takwaba abantu abakweba ati mailo mwaikata mailo afuma. Imilandu na kuma koti uko tashileenda ukula mwefo shileenda. Tulefwaya imilandu shambi ukwenda. Mukakepo babili ama leaders mu chalo chesu icha Zambia aba ku opposition beshibe ukuti ukwibila ichalo ukwibila abalanda chibi. Ikateni nabo bene abali mu ma contract abali muli mukura 3 mwalibeshiba. Cinshi mulewawa no kwaba echeche? Eh? Cinshi mulewawa? Bekateni mubabike mu fifungo. Nga tabalekwata na machachari ya kuti cila bushiku baleitukauka convention 2026. Umuntu uli kiliya ba HH uwingesa misunga nangu uwingesa lenga ukuti mwaikalako bwino ni uyo wine Chimba Kambwili. Abantu balemona kwati cipuba. Lekeni Chimba Kambwili abe party president ku convention. Icalenga ifi bamudala ukuti mfume, umutima naunkalipa pa filecita tayali. Kuli abantu abalebomfya tayali bamulipile indalama, tayali amba ukulanda pali ba Chimba Kambwili. Ilyo tayali alelanda pali ba Chimba Kambwili, talelanda ukumona ukwebati alebapanga shani, alelanga umusalula kuli ba Chimba Kambwili, ukulanda ifintu ifibi pali ba Chimba Kambwili. Elo nga mwaibukisha, tayali ewali ku forefront mukonaula PF. Mwaumfwa? Tayali ali ku forefront mukonaula PF 2020, nani kani 2021. Ukonaula PF ukubanina panuma. Abantu bamo bene abaleita tayali, e bantu bamo bene abamba ukulapela tayali indalama ukuti onaule ba Chimba Kambwili. Kwalibe fya musango ifi. So inepo penepo umutima ukalipile ukuti chawama twafilila mu nsenga 2026 nga chakweba ati bakambwili tabalipo. Mwana ni bakambwili fo muleba baleba posa ama video baleba posa ifintu ifyalekana lekana. Bakambwili amashiwi yo balandile iyo baevele ukukoselesha icipani cha PF yachinka ne chipani cha PF pali lero chili kwi chaliya chalifwa. So ine mudala wandi chinkalipe chakweba ati kuli abantu bamo abo abafandinga Chilufya tayali indalama. Elo nga bafandinga Chilufya tayali indalama bayimina bachimba Kambwili kwambo kulatuma manani kani ama video nga chakweba ati kulanda pali wa mudala wandi na imichindika bwino bwino nokumona ine chingafwaikwa tuwale ni advice kuli Chilufya tayali aleke filyo fyalechita na abantu abo abachinguruka ama MDR jackals abo abachinguruka ama MDR jackals bebe tayali aleke kukulanda pali bachimba Kambwili tayali fenshi ali pakulanda pali bachimba Kambwili tayali ni nani bachimba Kambwili ni ba leader tufe twabapera respect tufe twabapera umuchenshi twalichile organize muno kuti tulete nani kane tulete omutende mufipani fyonse pakweba chitumone ife twalaya ku convention ifo tukasala umuntu umo kuti alete chimfurunganya tayali kuti alete chimfurunganya mu chipani cha PF tayali te PF chinshi alelandira pali bachimba Kambwili bachimba Kambwili ni ba PF ninchi tayali alelandira pali bachimba Kambwili tayali nga taleleko kuposta ama post nani kane ama nani kane ama post ama pictures aba Kambwili ifyakale fya mu koronyomo ifyalenga nokuti ba PF abo bene bapate Chimba Kambwili bapate na Chimba Ntungulushi bantu bamo bene akeni namwe muleteka kateo abantu bamo bene abali na balungu abale support abalungu nokuwapera fifulo kuwapera bu minister bantu bamo bene abayimina balungu nokuwapata abantu bamo bene abatumina intungurusha amafoni bambi ukuti wewe ubike ndalama muri lungu ule tumine ndalama muine pantu ndeba president umuntu balesa ngona ko president bamwe nokuba balefo kuba bu president na lungu ali basula tabenga kwata na leadership nga leadership yarafuma kwisa kwisalota tetifibombe so Chilufya tayali stay away pali basike ngata ulefwa wonso omuntu ulepose ifi pali bakambwili na ile ndiye biruruka necha America kuno kuno Northern Province tulefilira mu nsenga 2026 PF mukanati mwa hapa filimba na ine na hapa filimba tapali winga mfix tapali amalida PF tapali winga mfix ku radio mwachepa tapali bachepa winga mfix ku radio mwachepa alikuwa talent ya furungana sana pale kuti fewa yana mukulondola A up to Z mpakepo wayiminine nopo wapashile nechalengera kuba pali bulida nefyo wachita so stay away we ule fundinga Chilufya tayali stay away ukulawo na ule shina lya bakambwili na iwe niwe leader ikampene nefe bakwishibya abantu landa maturity ya leadership Kambwili twali mushitisha kale tapali no kwangala nabo baleteka baletina Chimba Kambwili chinshi mwelandira Chimba Kambwili nga talipo paka be balungu tukafirira mu nsenga aba bantu babiri balungu nga tabakabepo Chimba Kambwili akabe para top efyo tulefwa 2026 mweona ule chipani ba shetani mwe ma MMD jackals na ndakaimuli umo muleteka ichipani muleteka mu chipani cha UPND tamwe ba UPND fo basobene babula ba MMD bali ku forefront bantu abagubu bakola cha mano yali jama fishi bakesa tekecha takulifyo inecho nandile fyo umuntu ulo nduwa lengo kuti nandi amashiwi na likara white ni nani kale ni tayari Chilufya tayari pakulala na pali bakambwe stay away pali bakambwe bakakukaka ba UPND ishwe milandu wa koromonoko tukamona ukakupokorola ashetani iwe. Ula tuma girasi ulelanda pali ba CK. Ula tuma girasi ulelanda pali ba CK. Ya bushiru. Ya bupuba katali. Tamwafilila mu nsenga, tamwapona ba PF tamwafumapo. So na papene you make evidence from MMD Alijaka. Ukumona ukweba tawafwile kubwekela mu butungulushi balyonaule chalo. Eh? Balyonaule chalo. Ichalo balyonaula. Sote tutufwaya ama MMD Alijaka okwisa papane ukwata bu leader. Bali na balungu uko bapusana na balungu. Butungulushi ishiba mwingera chichi baba wa president. Ulepusana n'omutwe wa chalo watekelepo echalo bapusana na balungu kulya balomfwanana pali lero elo iwambia okusabaira mulebomfya chichilo fya tayari fyobe fyo ifo fyo tulelandapo fyakweba ati PF ukwabula CK nangu ukwabula balungu chilepasangana 2026 muntu wanyu ukatumfwa okufina utumfwa fye ukatumfwa amarejo mukalwala kuusopololo itungu kuisopolola up to Z iwe bali kupele bu minister ilyo bakupele bu minister fintu shifyo wabombele pa panel pakuti abantu beshibe kwati wali minister pakuti iwe belelo lote fyali nalaba president mutungurushishi epo wabela pali bu MP walisulwa na ma structure bali kusula uko waleikala nangu twapa ground kuyakopa na ma structure ayo eni ayo wamfo butungulushifo bwabo. What type of leadership? Chakana. Chakana te butungulushi twingafwaya muntu wali so nga twalanda pali bana nkali bakambwili ishu muntu tumwene uli capable mwabikile fimino mu matanta twaimile grassroots media no ine ground mulewela na bambie bakosele twambo kushitisha chipani cha PF ilo chaponene bashetani lile chipani cha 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 bwino bwino lo muime pali lero mwambe kuikunkunsha pachifuba mulesumina mulesumina obo chipani chikatobeka fyo kutobeka A up to Z kalesha kamipelepo peace necha mame shaka pelepo ntungu peace ya MMD get fish benga chita fish benga ngafwa baba notundile insele baba pa katika mbwili atukwa pa ishita yonse kumupose fya bupuwa pa media. What is going on? Tulemonana nemwe tulemonana nemwe mwabombeni mkwai mwabombeni mkwai ba chama America na grassroots na nani kani wenu huyo ifefyo mulelanda ba chama America na Mr Ground ifefyo mulelanda bane tamulelanda bwino muleona ula ama candidate nalelanda nokulanda bula bushiku muleona ula ama candidate Mr Ground na iwefyo waima chama America. Let me tell you, muleona ula ama candidate, you don't know the plan of God. Tamwishibele sefi aletontonkanya pali aba abantu mwalabona ula. Don't even mention bakambwili, don't even mention anyone. Iwe wine chama America na iwe wine ground tamwaliko neko twalepanga echipani chocho mulelanda lyonse ati mwalachona ula munshilanshi mwalachona ula echipani icho nga mulefuka onaula echipani kabiyeni kumanda kuli basata mubashule ero twalaishiba ati muli bakalimwe mubashule basata ubushiku tukabasange bonse na world yonse fye Africa all entire world all entire Zambia bakese mone mboko shine chitumbi cha basata ero tukeshiba ati imo muli bakali baiche mwalaona ula munshila nshi chipani tamwaliko neko twalepanga echipani ifyo mulechita mention bakambwili ba mausampa mwalaona ula abantu. These are proper candidates. Ebo limbi pali aba bonse bo mulelanda na bambi na bambi God they can even select one of them. Why mulebona wila mulechita tarnish amashina yabo tekuba support oko kona ula muleona ula. We are not you are not supporting bakambwili, you are not supporting Mausampa muleona ula. Just leave it, just leave it to God. Muneni aba nenu efyo balanda balanda ine ndefu ayo ine ndefu they never mention that baleona ula PF nga mulelanda ye ndechona ula chi PF ndechona ushe bakambwili nabo basala nabo bashia pama pama election ushe ba Mausampa nabo bashia pama election efyo mufwile mule tontonkanye efyo not yo chichipani ndechona niwe nani uchona ule pakuti tuishiba tuli mwana wa mukali nangu uli mukali uli wakumenshi kabiyeni muye mushule manda ya basata mubike nemboko shipalwalala bonse na ba media worldwide bese bakope beshi bati imo muli bakali. Tamwaliko neko twalepanga icipani ici. Lyonse fye you mention enga tamwasali bakambwili tuleconaula. Who are you? Lekeni Lesa umwine acite ifyo alefwaya. Limbi Lesa aletupeela kambwili, kambwili takwata indalama as at now. Limbi Lesa eo alefwaya, nomba mulefwaya monaule ishina lya kwa kambwili. Don't mention ishina lya bakambwili. Nga mulefwaya ukulanda pe shina lya bakambwili, landeni fye ati ine ndefwaya bakambwili. Chapwa. Not ndeconaula icipani, muleonaula abo bene ebo mulesapota. Tefyo mufwile mulelanda baice, tamwaliko nokuba. Mwise monaule, why mwalaconawila? Who are you? Sapoteni fye, ine ndesapota bakambwili. Kuti chawama babanga ba president bakambwili because balikokola mu party. They have experience in this party. Efyo mufwile mulelanda inshita shonse, not ndechonaula. Who are you onaula icipani? Awe tefyo mufwile mulelanda baice ifyo. Nefyo ngebale nga kuli abale milembela ati mulelanda ifi. That is very useless. Very useless. Fyabupuba fye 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 mulelanda. Bakambwili bali pa list. Tamwishibe Lesa ifyo alecita. Nomba mulefwa mubonaule ku bantu. Mulefwa monaule ishina lya bakambwili ku bantu. Just leave him alone. Kambwili is a senior man. Kambwili is very experienced. Kambwili is a former minister's portfolios. Nomba why mulemuletela pa chintu bwingi mukulanda ifya bupuba pali bakambwili. Leave him. Landeni fye nga mule supporta bakambwili nde supporta bakambwili. That's all. Not ukuchita mention ndecho na ule chipani. Kwati bakambwili balelanda landati nga tabansale ndecho na ule chipani. Natuya ku convention. You know the plan of God. Do you know what God plans? Limbi alefu akambwili, limbi alefu anani? Do you know what God's plans? Tontonkanye, don't mention bakambwili elo mulela ndatu wala chona ule chipani. Who are you? Eko wali iwe. Mwaisa mu 2020 pachililo cha basatana na mu 2021 olo mulela ndatu mule chona ule chipani. Tulefulwa nomba twambye okumyebe fya bupuba na bale mitunka. Eko mwali mwalishibe fye fye abantu bafwa pa chipani ichi. Mwalishibe abantu fye bachula pa chipani ichi. Twalichula, we never even benefited anything. Ababene abale isa isa ebale chitana benefit ebale kwata nendalama. Abantu abo bale pepeko obushiku nakasuba. Ero imwe mulelanda fye bupuba ati mulechona ula. Ulechona ula munshilanje. Who are you? Don't even mention Kambwili. If you are support ba Kambwili, landa fye ati nde support Kambwili. Unfortunately, what uvota? Uvota kwi? Ula vota. Waliba pa structures mulavota imo babili imo baiche. Very stupid ama wedi mulebomfya. Muleona ule chipani kwisa. Mulemona ati ifo twafyalwa kufipuba. Nangu ifo abafyashi betu teti batuchitirefo mwinga chitaimwe. Mulechona ula munshilanje. Very stupid idiot. Richard Kambwili is a crowd puller. Kambwili is a crowd puller. Ero Kambwili is a bulldozer. Not who bulldozer mule umfo wa ma apology. Kambwili is a bulldozer. Don't even mention the name of Kambwili. Kambwili is a senior man for PF. No, somebody is a senior man for everybody is a senior. So you don't know what God is planning. Just wait and see. October is very far. You can start praying. If you support Kambwili, if you support Mao Sampa, if you support GBM, if you support anyone, just go and pray. Just go prayer and fasting. God help me. I want this man to become a president. It's how supposed to be. Don't even mention mufya upuba kwati bakambwile bale mitumati kalandeni ifi. Abantu balamba okumwena mu bakambwili wao bakambwili. They know Kambwili very much. Wachi mwila chita mention mufya upuba. Nga mule folk supporter landeni fati nde supporter. Not mwila ndati nde chona ula. Who are you? What does it mean nde chona ula? Makanshi mukwetema. Mwaisa pachililo chaba South Africa bafwa imo mwambe nokumoneka kwati nimwe basinya. Mwali beshibe basata imo. Mwali beshibe abali mu chipani. Baiche muichindike. Abale mituma abo bene nga bale mirembera kuli abale mirembera muichindike. And you know bakambwili bala myazukanga mule chita mention ifya bubefyo. Te muntu wakwangalirako bakambwili is a son of the nation. Bakambwili is a son of Basata. Bale mikalipira pofe no kumikalipira. Tabafwa hano obupubo bo mule chita mention. Vamwape muli bwanji? Vamwape na mitaginga mawu amene mwakamba, vamwape, ni mawu ya mushe maningi. But before mukalipo kamba pali Grassroot Media na kukamba pali uyo chama America, muyambire first kuuza ma cadres vanu ali pa block apa amakamba chikambe kambe, ndi amene wapangisa kuti vanthu vakazimvera mitima kuvava. The end of the day kwankhala manje segregation of power or division of power. So first thing, imwe va PF, imwe chamufanika kuziwa, imwe va PF mufanika muchinje makambidwe kuli vanzanu. Mukachinja makambidwe kuli vanzanu, then vanzanu azamipokerani mushe mitima. But the problem ni yakuti you are too segregative. Iwe umvera mwamene vakambira vanzako. Ine sindifuna na segregative, nifuna ine come together, nifuna come together, working hand to hand, unity, not if yaba novya bwabaiche basabaira sabaira eba chita segregation, because bonse abantu abayimirira 8, they are capable to stand, they are eligible to stand. We don't know what God's plan. One of eight, God chose one to become a party president. If you ndandapo, not bale slanda ero kwati ama mind ama candidate bale batoma. No, it's not supposed to be. Listen to my voice, not exactly what I'm saying. I'm not segregation. I want that young men to come together and to support everyone. If they support one, they can say, "I support this one," not to mention I destroy the party. Who is he? Aba bamapyete bamapyete fimpokosa ba MMD, elo iwe ulelanda ukuti ifwe ngate kuti ichipani cha PF nga kuti chabako leka na ba New Dawn nga muleumfwa. I am ready, chama America. So ba New Dawn government nangu konseko muleumfwira ba UPND pantu epo ine mfulirwe pakweba. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.